May pagat panapon po kay kayunan. Yabe tala po ka rin kay katamong panalangin, deti pong makatuki. Kapasalamatan at kayadonan, ding kare lang pamilya. Pablo and Reynald Dagiao, Constantine Briselda, Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray Ricardo Giao, Ched Alfonso, Jocelyn, and Elmer Heroso, Claudia Camilo, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Chelina Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ Fatima Manlutak, J and Chi Careon, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Maglalang, Alejandro and Carmencita Coronel, Doug family, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May, Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Asmin and Bong Minebes, Romeo and Tess Lasco, Meng Jeffrey Rabadon, Jason and Jane Dabu, Narido, Lopez family, Amelia Perley, Francis Dennis, Carla May Manalansan, Rosario Duya, Sigua Angrea, Medina family, Ellie and Chase Demetrio, George, Andrew and family, Rowena Romeo, Consolacion David. Para kang birthday ng Chit Angeles, Mark Malutak. Para Concepcion Carla Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and James Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Chase Bon and Maylin Bitug, Joshua Angeles, J. Carion, Mark Henner, Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Judy Sason, Juby and Marie Chris Sason, Alain Manet Maglalang, Francis Dabu, Apollos and Peaches Ocampo, Edgar Parbo, Elisa Condrado and Jenny Mariano, Carmela and Maria Manuela Guiba, Glenn and Jenny Bermudo and Glenn and Joy Talaok. Para king malagwang kapaldanandi, Consuelo Mendoza, Josie Inco, Terry Davis, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Ernesto Bolos, Carmelita, Almario Manlutak, Alejandro Coronel, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Niña Kayanan, Jolie Malasige, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Rupina Aquampo, Natividad Ocampo, John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monica Tungol,
Elba Kayanan, Marley Guevara, Virgilio David, Dorothy Pangguntalan, Rosito David. Para king kapayapan din kaladwadi, Jerome Maria, Julian Simeon, Lauriana Pelino, Salome, Jose Sr., Isabel Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Amang Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila Constancia, Proilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belém, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Minirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Isidro Maria, Erico Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio Omer, Carlos, Jennifer, Rapi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria Valentino, Aime Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Eduardo, Valentino Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Serapin Rosalinda, Victoria Marcelo, Justin Ernie, Jimmy Mirna, Pablo Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Corazon, Bisteria, Presi Senaida, Perli, Carlito, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Consolacion Magtoto, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Roberto Juan, Wilbert, Wilmar, Maximo, Enaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Sr., Ruben Sr., Saturnino, Shermaine, Elena, Reynaldo, Ramses Tala, Nicolas Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Aiko Derek, Jose Angelo, Juanica Rosales, Tixon Rogelio, Cesar Culala, Celedonio Gasa, Fidel Abel, Junior and Senior, Rosita, Nathaniel, Dolores Castro, Wendy Lutgarda, Francisco Santos, Jimmy Kayanan, Juanito, Erlinda, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, at karing maldang kaladwa king pulgatorio, lalong-lalo na karetang alanang makagana ka, Karela.
diyan, uling malkukan ako, iti ka kong kamtan. Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, king lagyo ning iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos iba, at ing pamakiyagom ning banal Espiritu, mantabe kay kayungan. At kay ka antimurin, Kaluguran kong kapatad, bagmasusyan tayo po ngeni, ing kapat a Domingo ning Kwaresma, ing Domingo na ning Leitare, ing Domingo na ning Tula, kaniting pamaglakbe tamo nga biyabe, king panawuna ning Kwaresma. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugod ng Kristo kaniting misa, sisyan talapamo din kaya katamong kasalanan, at manigapu tamo king Ginoo, bana katamong patawaran, ampon pasiknangan. Ginoo, ikang mamura ka ring kasalanan mi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Kristo, ikang lalalang ke kaming pusong malinis, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo, ikang mibabalik ke kami king tula na ning kaligtasan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at ing pangapatawad na ring kasalanan tamo, yuli na katamongan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king kapamilatan ng amano mo, ting kamoing makapagmulala ng pangasot ke kaning ketawan. Ipagkalub mo sana king banala kapulungan mong Kristiyano, kambening matatangal ng debosyon, at ning mabiye kasal pantayanan, pamalagwana ng misadsad karing daratang ng kapagmasusyan. Itihadwan mi kaya ka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kameto nga ning banal Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasing iba't king kadawa ng libro ng kronika. Karing Aldoreto, din sablong pamuntok ng saserdot, antimurin ing mismong balayan, pisala sa lisin ra ing karelang kataksilan. Inapusan da ing keganaganang dapat dang karine-rine, ring pagano at lepas tanganan de ing templo at telaga ng Ginoo, paring kayang sarili karing Jerusalem. Ing ginuning Diyos, din karelang pamipumpunan, alang tikal pe pabalyang salasalising tubod, antining eno buring mipahamak ing kayang balen at ing kayang karinan. Dapat ilalibakan daw rin tinubod ng Diyos, pe papayaladang ulaga ing kayang amano, ikayli dala ring kayang propeta, hanggaring kasbong ng Ginoo, tutong mikalatang sala king kayang balayan. Alalang piyas tlatan at aliwang remedyo. Ding kasalaning baleng sila bande ing templo ng Diyos. Piglasak doring pader ng Jerusalem. Dilo kondongan ding kayang palasyo. At sinirara ing sablang pibandyan kilob ng syudad. Ding may ngataga na tao, pepawag seno Nebuchadnezzar, karing Babylonian. Karin, miging alipan nila, at alipan da naman, ding palipin ng sinalisikeya, hangga king panahon, amibaboya upaya, ing karya ning Persia. Makanyan pin metupad, ing amano ng Ginoo, at inapsena, ing kamamilitan ng propeta Jeremias. Hanggang iti lambuad, amilabas asabat, hanggang milabas ding 70 banwa, mi kasabat iya king kekaban ding aldo ning kayang kabiguan. At kanita,
Mimuna ng banwa ning pamag-ari ng Siro, karin Persia, ban matupad ing amanong inapsening Ginu, king kapamilitan ng Jeremias, ing Ginu, pepayisip na kang Siro, hari ning Persia, ing palwalyang metong a proklamasyon, at ipahayag ni ing kayang kabigun, na kayarian antikeni ing kalamnaning proklamasyon. O ini ing papagsay ng Siro, hari ng Persia. Ing Ginu, ing Diyos sa Chubanwa, pigkalubno kako ring sablang karayana kete king yato. Minordin niya king ipatali ng metong at templo karing Jerusalem, king labad ng Huda, ninuman kaning kayang memalen ing at Chubusalyu, patnuban ne ning kayang Diyos. Sukat siyang sumaba karing ngeni mo rin. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ko. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ko. Tutukita mo po. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ka. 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 Karing pampangdingilog ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis. Inyang agagana kami yaing Sion. Karing dutung at tutubo, karin mila penyabit, dingke kaming alpa. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ka. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ka. Ding memihag ke kami nawada, ing magkanta kami ban patulan mila. Ipagkantayo kami ngarang minyabi. Metong adalit tungkol King Zion. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ka. Ako sa makapagsalita, sakaling kalingwanda ka. Makananumilang idalit, ing dalit ning ginuking labwad ding dayuan. Nung kalingwanda ka o Jerusalem,
En aku sa makapaniktigan pa. En aku sa makapagsalita sa kaling-kalingwan ka. En aku sa makapagsalita sa kaling-kalingwan ka. En aku sa makapagkanta pa sa kaling-kalingwan ka. Nung aliwa ikaing ituring kong peka maragul diling tulaking bieku. En aku sa makapagsalita sa kaling-kalingwan ka. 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 Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Kapatad, tutuping dakal ing lunos ng Diyos, at maragul ing lugod na kaya katamo. Binyayan na katamo, kang Kristo, kanitang metetamo, king uli ning kapanyalansangan tamo. Miligtas kayo, uli ning mayap ng pilugluban ng Diyos. Uli ning kaya katang pangayagom kang Kristo Jesus, may bietamong pasibayo, kaya beno, ban miral, kaya beno, karin banwo. Depatan na iti, ban karin daratang nga panahon, apakit na ingalang sukad ng degulan, ning kayang mayap apilubluban, king lugod apepakit na kaya katam, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Uling king mayap ng pilubluban ng Diyos, may ngaligtas kayo, king kapamilatan ng pamanaligyo kang Kristo. Ating kaligtasan ay ti, pegkalub ng Diyos, at ibat kaya kayo. Iti, uli ng kaya kong dapat, inya nasukat pagparangalan ng ninuman. Uling ing Diyos, yaing nilalang kaya katamo, king kapamilatan ng Kristo Jesus, ban idikil ing bieta mo, king pamanyapat mayap. Asidyanan na, ning Diyos, kaya kato, keta pang minuna po, kaya katamo. Ing amano, ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ikaya at apyan,
Ingginuman tabi yake kayo. At keka Ang iba't king maya pabalita, agpang kang San Juan. ligaya keko, O Ginoo. I Jesus sinabi na kang Nicodemo, nung makanano neng tinas Moises singubingan na tansu, king metong ayasta, karin king disyerto, makanyan yang sukatitas ing anak ning tao. Banketay nginumang maniwala kaya, magkamit yang biye alanganga. Ing Diyos tutuneng kaluguran ning yato, ang gaging binyening kabubugtungan ng anak, banketa ni numaning maniwala kaya mi pahamak no mi kabiyang alanganga. Ang pating Diyos tinubod ning kayang anak ketiging yato, para ukumaning yato, no paray ligtas ne king kapamilatan ning anak. Ni numaning maniwala king anak miyatulan magdusa, dapat ni numaning maniwala, miyatulan ning magdusa, uling meniwala king lagyu ning anak ng kabubugtungan ning Diyos. Ing kayatulan anti yaketi, ing sulu di natang yaketi king yato, dapat ding tao papakit daking mas kaluguran ding dalumdum kesa king sala, uling mga rokla ring karelang dapat. At ninuman pin ing taong darapat marok, kasama ning sulu, at bisang milapit king sulu, uling tatakot yang mayakit na ring dapat ng marok. Dapoting tawong mabibiyag pangking katutuan, lalagay king sala, banketa masalang mayakit, king daraptana, metong akapamintuan king Diyos. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keko, O Kristo. Mayap gat panapon po kay kayungan. Salamat po karetang atlong mekibat. Ne po. Mayap agat panapon po kay kayungan. Nungatin kayo pong anak, may kadetang 12 years old, ang gaking mga 17. Ne po. Dapat lalawen-lawen yula. Bakit? Uling manaliwala postura king karelang sarili din. Nung ingke kang anak, dati, man sadyang manyipilyo, kay ba't may nyipilyo nen 3 times a day, magduda na ka. Nung ingke kang anak dati, okay mo kayang lungubyang emindilo, pero ngeni, kauli na, agyang mapali mandiluya at balang makoya mandilune, magduda na ka. Nung ingke kang anak, dati-rati, potang samasaning kayang buwak, usto na itang basa ning gamat na king danum, at kay ba't kanyang-kanya na niya mo, maliarin ngeni, maggel magwax at magsangi niya namang kalupa ng Elvis Presley, ay magduda na ka. Metong yayan, in love yayan, po. Ating niyang buring paglolon o ating niyang paglolon. O kaya crush, po. Ing crush sa yan, agyampang nengkay, crush miya mo, potang sabihan mo, ay among kaluguran ke po. Pero baloy po niya pong teenager ko po, ing crush sa yan, ang po yung love yan. Aranasan mo po yan, high school. 3rd year high school na ako, niyang danasan ko po, ing makaniya na panlalawi, karingaliwa. Pero apansinan ko po ngeni, agyampong di nga na ka mga lati elementary la pa, biasa nang makikikras-kras, ne po? Bakit po? Inya po nga ko po king Holy Angel University, chaplain ko po, 2017 hanggang 2019. Aba,
Kaya rin ko pong pigmisa ding laboratory elementary school. Ini pong anak ka grade 2, linapit yakako. Ning kay po masikan lapalub kaya katamo pong matuwan eh. Bakit? Linapit ya po. Dadala niya po ining kaklase na nga na lalaking anak. Father, bless po. Ay, God bless you nga ako. Kay ba't nga na? Father, crush ko po. Nga, napakilala na ni Kem. Pari ne po. Agyang pang nanungawos mo ken. Krasya, ning kay tambing tayang baldug ketang burike, kalugurang ke. Pero, ikayo po din nasan yu, lalong-lalo na po rin talasawa keti. Nung makanano po itang panamdaman yung kaluguran na kayo ning asawa mo, o kaya kabang paglolon me pa. Ne? Bakit? Ay, among burike po, kalugurang ke po, kasi po sweet ya. Po tapong mag-text ya po ka, o kaya mag-chat ya, kay sabihan na po, mengana ka, mangana ka, love you, mua-mua, chup-chup, nga na mo po ka nun eh. Burimya mo, ling sweet ya. Yapin tayo lugod. At niya ka rin. Ing simbolo na ning lugod o ing panamdaman tamo king lugod, sentimental, yapin ning lugod yan, yakin me babaldug, ing definition mo, o kaya ing kekang panlalawe king lugod. Nano ing tune lugod? Ing ebanghelyo tamo po ngin, idimdam tamo, metong ya po karing peka importanting chapter ang pong verse na po ning kasalpantayanan Kristiyano. For God so loved the world that He gave His only Son. Nanuya pong Bible verse yan? John 3:16. Born again kayo ata. Ne po. Paborito de po rin kapatid tamo pong born again yan. Ne? Pero kailangan tayo po nga intindihan nung bakit makaniyan niya ing sasabihan ng ebanghelyo ng San Juan. Nga na uli na ning maragul ng lugod ning Diyos king yato, biniyene ing bugtong ng anak, ninumaning salpantaya kaya mikabiyeyang alanganga. Netong yamo pong sentence ito. Inya papakit na ni nga pong ginuke katamo, na potang linugod diya, namo po sabyan king asbok. Potang linugod diya nga pong ginu, namo sasabihan, I love you all. Yamakan yan. Nga na ning ebanghelyo, uli na ning maragul ng lugod ning Diyos king yato, pinutot at inyang gewa. Biniyene ing bugtong ng anak. At inyang patune ing lugod na. At biniyene ing bugtong ng anak, ban kanita nano, nga nang Isus kang Nicodemo, ban mitas siya. At tangalan tayo ing simbolo na ding lugod naningib pa. Nano ping simbolo na ning lugod na? Naning peka maragul diling simbolo na ning lugod, apapakit na ning Ginong Yesus kaya katamo. Naning imahi na ning lugod, itang kilig. Nung imahi na ning lugod, yapi ning kilig, dapat pagawa tamo pong bayong imahi na ning Ginong Yesus. Itang makakanyan niya, Tsaka tayo kabit ketang exhibit nga na. Pero iya makanyan. Ing peka maragul diling imahi na ning Ginong lulugod, yapi ning krus. Uling king krus sa tinyang katunayan ning lugod, yamo sasabyan, magsakripisyo ya. Nya kaluguran kong kapatad, oy ning tulana ning Domingo ngayte. Agyang nanupang kasalanan ning gawan mo, kaluguran na kaninga pong Gino. Bakit? Agyuneng ibye ing bugtong ng anak. Baluye po nga manong bugtong, magdili-dili, yakabod. Nyaing kutang kaya katamungan, nunging Diyos iba, agyuneng ibye ing bugtong ng anak, nanupang enag yung ibye kaya ka. Nanupa. Namaragul ka kasalanan, nakagyong patawaran, nga ng San Pablo king kadwang pamamasa, maglapo ing pakalulo na ning Ginoo. Lumapit ka mo kaya, agyo na kang patawaran. Ing mumuna pamamasa, nasasabihan na, karagula kataksila na ning balayanan ning Israel, pero nanong gewa na ning Ginoo. Agyo nong petawaran,
Agyunong pe pagbalikan king karelang labuad. Inya tandanan mo, alang kasalanan ing malyaring mibura king lugod na ning Diyos keka. Pero naning panagkat na ning Ginoo. Nung kutnanda kayo po siguro, lapitan na kayo, kutnanda kayong tunggal-tunggal, kaluguran may nga pong Ginoo. Ayo po, among. Kayo ngan. Pero pwedeng wawa mo. Ing lugod, ban kanita maginyang tune, ating kadapat isakripisyo. Nung agyuneng ibye at isakripisyo ning ibaing anak na para keka, ban akit ng kaluguran na ka. Nano na mong sinakripisyo mo para kay lugod mo kingapong Ginoo. Balata mo kasi ing lalapit kingapong Ginoo, kabud mo manyad. Baligtaran tayang eni. May kadating niya nga duwan ni ngapong Ginoo keka, hanggang eni mo pabibiye. May kadating niyang patabiling pamikasala keka. Ating niyang patabiling marok kaugali. Ating niyang pasakripisyong marok kadapat. Pero mo bibili hanggang ini. Nya oiting mo munang paganaka. Kaluguran na kating Ginoo, ating niyang sinakripisyo para keka. Nung kaluguran may nga pong Ginoo, ating kadapat isakripisyo para kaya. Mekad, hanggang ini may pabibiye, nung tutuming kaluguran, ibili mo ing pabili na keka. Kadwang panagkat, Nung tututa mong talatukin na ning Ginoo, dapat po tang lulugod tamo, makanyan mo rin. Ing lugod tamo, biyasa yung magsakripisyo. Pwedeng sabihan mo mong, I love you ma, I love you tang, pero magbulakbul na kamangking eskwela. I love you ma, I love you tang, iyang ilang mamiyeke ka, kingke kang bakal, ampo kingke kang pamagaral, pero sisiran mo yung pamagaral mo. Tandanan mo. Nung kabiyasang magsakripisyo para karingkya kang pengari, wawa mo, ing lugod mo karela. Mula tune kaluguran. Ikayo puntala asawa keti. Nino pure nga bedo, pure nga asawa da keti. O ikayo di nga liwa na nula, tala asawa. O nung iyong mampuhabe rin asawa yung hanapin, tutuldo yung kasiping, yung po sabihin yung asawa kini nga mo. Pansinan niyo po, potang kinasal kayo. Panay ko po sasabihan ini. Ikayo lalaki, potang kinasal kayo. Alana kong, makiburi ka rin aliwang babae. Ning kayo, maakit may aliwang babae, mas malaguya kay asawa mo. Makanyan, mikiburi ka kayo. Potang kinasal na ka, naburing sabihan, nakamikiburi ka rin aliwa. Mo kasalanan nito. Lalaki ka Pero yung kasalanan, nanunggawan mo kay ba't nanita. Doon tinex mo pekikitan mo may kipagkapena ka, ting kasalanan. Agyan pong ikayo pong babae Ning kayo po, manakit ko pong mas pogi kaysa aking asawa mo. Ning kayo, akit mo nga mo, ay, kapogi na, buri kaya yata nga mo. Mo kasalanan ka, babae ka Agyang pang kinasal na ka. Pero kaing kasalanan, yapin itang kay ba't mong mika buri, ginawa kang paralan, ban kanita aburyana na ka. O iting kasalanan mo. Inya po neng kay, nung sasabyan mong kaluguran may ngasawa mo, nakamakikabit karingaliwa. Nung kaluguran may ngasawa mo, sabyan mong kaluguran me, pero tingkang i-entertain na liwan tao. Wawa, ingawos ka rin. Uling mo, wag yung isakripisyo, itang feelings mo, uling, buri mo at tingka na mga liwa. Inyapin kaluguran kong kapatad, nung mo wag yung isakripisyo, itang keka, uling, tinanguna kaking asawa mo, may totong kaluguran. Inya imaragul ako tangke katamo, kareng pong pengari mo rin. Dakal pengaring mag-OFW. At kaba pong atsula king aliwang bansa, nanong gagawan da, ingo brada maglampaso, janitor. At titiisan da po, ingagyud ang eda akit ting pamilyada, ban kanita, makapagpadala lang pera. Ninggay, tamong anak, tamo balo ito.
Uling kaya katamong Pilipino, balata mo porket makayabroad, makwalta. Tamo balo yung sakripisyo. Yang kaluguran kong kapatad, my question is, what have you sacrificed for love? Nung tunay kang lulugod, ating ka dapat itabili, ating kang isakripisyo. Nung kaluguran may pamilya mo, ibili mo yung pamaglasing mo, mumuli kang aldoldo malasing, panagkasan ming asawa mo, sure-sure ka, makapanibayong ugali, ing lugod. Inyanong mo, balong isakripisyo, itangke kang kapritsyo, katune, lulugod. Katataulian po, niya pong anak ko pang malati, ikayo pong pengari, lalong-lalo na niyang 90s, ko balo at dakalapakulurem pengari, po. Metong po karing gagawan da kay kaming anak, patse po kasi mapali, kay ba't siyempre, mamyalong kakendahalan, mandakap kanto lang, ning kayos tong mabilad ka, tutuling katundun, po, tutuling katundun. At potang matuling na katundun, ing gawa ng mamukanta pa, siya pansinaning kaya kambatal, makibali nga na, mapalid ya, makukwakin dilo, ay, ustong kayaring lunch, alang lulwal, kumayang gas, kabit nekem bulak, ay, udyuraning matuling muntun dun, ketang bulak kaya tinggas. Ko po balong aranasan nyo po yan, Ay, Diyos ko talaga namang milako. Po, milako talaga. Itang tuling, ning batal, po. Kamo pinlalapit keng kalang, po. Puta kabud kamas sila, malitsong ka, Nano pa pong pakuluyo. Kutnanda kayo po. Nampanulo keso rice kanita? Nano pa? Gatas da rin papasuso, po. Inyabing po tang magmulagat kating kasoray. Semya mulagat ting matama kadiki yang muri Kay batima mo laing patugot maninton karesiping bale, mantun yang magpasuso. Ay Diyos ko, talaga naman. Mune manima magkira karuguking, magkira kang makanyang panayin may pataking kayang gatas, po. At po tarugong ipisilani itang kayang, ay, manabuing gatas king mata mo. Ko po balo nung kakayap tamo po kante, po. Nano pang gagawan nyo kareng anak yu. Panay ko po sasabihan ini. Patsing anak. Barado yarong kesipon. Naman uso itang pam-pam. Alapang makanyan. Nanong gawa na po ng pengari? Sip-sipane. Aro. Kikilig-kigya pa mo. Makanyaning gagawan da rin pengari. O tagyudang gawan nita, uling ding pengari, lulugod la. Dempong manyese ka rin kaya kayong pengaring matwa. Tatakla. Mi. Wawasan nyo buldit. O tagyo yung gawan yan, uling lulugod kayo. Ulitan ko po, ikayong tatang, o't magpakapagal kayong magobra, no man lulog buuri sweldo yu kem bulsayo, balayo galang, king gobyerno mo ating auditor, agyang kimbale, ating auditor, inyapin po potang mag-remit kayong pera king asawa mo, honey, o ini sweldo ko, ot kulang ini, ot magpakapagal kayo, ot na kayong maglasing yendalan, ot sa sakripisyo yu itang pagal, metong mo isang kan. Uling patunayan nyo yung lugod yu, karing pamilyayo. Always remember, a love without sacrifice is not true love. Love is not a sentiment. Ing lugod, tutuya. Nung burimeng pakyapusan ning lugod na ning Gino, lawen ming krus, nung ala ka pang sinakripisyo, kapatune, lulugod. Amen.
Pasyag tayo po yung kikatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. Ipayang tuto, linalangking banwat yato, at kang Yeso Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banali Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birihen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepito sa banuam, makaluklok, manani Diyos, sigpang may payang tuto, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabi ang ponme nga mate, sasalpantaya ko, king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king biye alangango. Amen. Pasalamat tamong ngeni, king lugod na ning ibake katamo. Huling binyening bugtong ng anak, ban kanita patunaya na kayang lugod. At adwan tamo mo naman ng grasya, ban kanita itamo man luguran tayong Diyos, at lugod tamo naman kalupa na. Nga tamong manalangin, iba, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tingiran mi. Para ka ring mabibig, king katutuan, at lalakad king kaya kang sala, para ka ring magdulap, king katutuan, at epa may katagpo, king kaya kang sala, manalangin kaya ka, Ginoo. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring darapat dewakan, at pipili king dalumdum, kesa king sala, para ka ring magobro, alang-alang king metong ayatong migit makatao, at magkapilit matad kapayapan, karing aliwa, manalangin keke ka, Ginoo. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring mila ko na pag-asa, at ala ng sikanan lob lumaban, para ka ring manalig keko, at magkapilit pasikan, karing may na, manalangin keke ka, Ginoo. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring ero ayarapan, ding karelang krus, uling binanong mapagal at siralog. Para ka ring mamusan, karing karelang krus, kayabe mo, at pakayan, king pusan ding aliwa, manalangin keke ka, Ginoo. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring at subusal ding kekatang komunidad kristyano, ang mabibibye, bukod mong para king karelang sarili, para ka ring mirarake, king at karela, uyab, ning kayapan da puso, manalangin keke ka, Ginoo. Igpa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Makiramdam kayo po karing kay kaming panalangin o iba o lingaduan mila king kapabilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Madalangin kayo kaluguran kong kapatad, baning daon tamo matanggap, harapaning Diyos sa ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sa Ginoy tindaon ka rin gamat mo, king kapuri at kaligay ng kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming malugod, yayang pang milaking altar mo, detingay na magdalangalangang kapaldanan, at mapakumbaba kaming manalangin, king detimuring ayin, papalyaryan mo lang ganap, king kapanyamban mikeka, at mamungalang kaligtasan para king metoyato, itingan puadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo. At kaya ka ante mo Yat rin. na laring puso yo. Makayat na no, king Gino. Salamat taking ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan da kakapilan manampon nukarin manoy pa, Diyos sa malugod ampon maganaka. Pigkalob mo karinganak mo ing pagmasusyan da banwa-banwa ing piyesta na ning kaligtasan, king mipnong tula at kambening malinis sa kaisipan. Magbayo saning kayungyungan mi, king pamanalangin nampon pamanyapat mayap, karing kaparaming tao. King kapamilataning pamagmasusi mi kareting misteryo, amag kalub panibayong biyeke kami, ban kanita karing sablang bagyampon dapat mi, apakilala mi ing tune kaming anak ning Diyos. Ulinita kambe daring sablang koro ring anghel ning banwa, ngamingan pong pupuri. Ikapin ing banaloy pa, iba't paking kamumula na ning yato dinake mo na kami king kaya panampon lugod mo, ban maging banal kami, antimonong makanano kang banal. Balikdan me karing matamong mapamakaluloy ting kapulungan na makapadurot keka, at itubod yepo ing banalay espiritu, ban lukuban ampon pabanala na lareting ay na yampang mikeka, ban magawalang katawan ampon daya, ning anak mong kalugaran ni Yesu Kristo, kaya kami meging anak mo naman. Kanitang me wala kami ampon me lili, at minayakiting dalan pauli keka, lalong mo pang pepakiting pakalulo mo ke kami. Jesus, sing anak mo, ing bukod mong banal, at alang kamalit-malit kinge matulid, penibala ning sarili na karing gamat mi, at pepabusta ng mi pakuyaking krus. Dapot bayo na lay natyat ding gamat na pilatanan ning banwampo ning yato, kingalanganggang waganan ning tipan mo, pignasaning pagmasusyaning Paskwa, kaya beda ding disipulo na. At atandanan mi pa, kabang mi sulusulo laking apunan, Ginong Jesus kinwaning tinape, pepasalamata na kampon pinuri o iba, piraso ning tinape, at dinwang na iti karing disipulo na at ngana. Kwanan niya iti, ikayungan ampon kananiye, uling itiing katawan ko, amidahon para kay kayo. Makanyin mo naman kay bat na ningapunan, ngining kamalaya na ingisot na nga ning sablaking sarili na king kapamilataning dayang ibubu na king krus,
King Ginoong Yesus, kinwaning kalis sa mipnong alak. Pasibayo na kang pepasalamatan ng pon pinuri o ipa. At dinwang na yung kalis karing disipulo na at nga na. Kwanan yiti, kayo nga nampon minum kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko. Ing daya ning bayong po nalanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at pakaring sablang tao. Ban kanita mi patawaran laring kasalanan. Daptan yiti, king pamigagana kayo, kanako. Maulaying misteryo ning kikatamong kasalpantayanan. Daraptan miya po iting kapag masusyan ng timong kapigaganakan kang Heso Kristo, ing Pasko ang po nalanganggang kapayapan mi. Pag masusyan miya naman ing kamatayan ang pon pangasubli ng mebye, kabang paninayan miya itang mapaladayaldo, potang bibalik yang pasibayo king kawakasan ing panawon, ban pagkalama na kaming ganapatula. Ulinita, daraon miya po keka, o Diyos ming tunay ang pone kukupas katapatan, ing sakripisyong misusot king ketawan, king lugod, ampon pamikakaluguran mo. O iba, balikdan ming mipnong luguding pamilya mo inawos makirake king metong mong sakripisyo ng Kristo. Layon pagkalam mo king upayan ng Banal Espiritu, may ulo king nano mang pamisagsagan ng pone pamikaintindi, ing bibuklod-buklod kami king metong mong katawan. Papanatilyan mo kami ngan misasan metong king kasalbantayanan ng pon lugod, kambe ng Francisco ing papami, at i Florentino ing obispo mi. Saupan mo kami nga biyabi, mitalakad king kayarian mo, ang gana king aldo, talakad kami harapan mo, king kakarinan mo, ban miyagom king biedaring banal, kambe ning na Virgen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, at ding apostol, at ding kapatad ming mehango na biye, apani bala mi king pakalulo mo. Kanita, mi kabus na king sablangalino ning kamatayan, miyuli na kami king kakarinan na sidya mo para ke kami, king bayong pamaglalang, at idalit miyeng sunis ning kapasalamatan, kambe ng Kristo, ing ginuming sinubling mebye. King kapamilatana, kambe na ampon kaya, kagom ning Banal Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, o Diyos ibang lubos mayupaya, manggaman king alanganga. Anting anak na ning Diyos sa malugod kaya katamo, mahusta mo kaya karingamanong tiro na ning Ginong Jesus. Amen.
Ikabos mo kami king sablang barokoy, pamalugod mo ipagkalubing kabayapan king panawon mi, panking saup ning pakalulumo mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ng ponpag sa diyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos mi, i Heso Kristo. Uling kay kayang kayarian, ating kayo pa yan, ating ligayo, manggaman king alanganggo. O Diyos, sa ipaming ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan ming kasalpantayanan ning banala kapulungan mo. Pamayapan ang ponpisan metungan mi agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan na ding ginu, mantabe ke kayungan. At kaya ka antemurin. Tamo po, mi kakapatad tamo king kapayapan. Kapayapan po ke kayungan. Kaluguran kong kapatad, niyo ing ginutamong Yesu Kristo, niyo ing tinape na ning biye, pilasan niyo at lawan ing lugod at kaya pa na ning Ginoo. Ginoo, Gino, ek matampang tanggap kaya ko. Dapat jeg kasminyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tayo. O Diyos sa ipami, ikaing mabiyesala ka ring sablang taong mibabait ket iking yato. Pasalan mo lang ring puso miking aslag ning grasya mo. Ba kaming misip parati karetang matampa at makaibiyetula king dibinong kamalan mo at aluguranda kang mipnong katapatan. Itigan po adwan mi,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing tula na, niting Domingo, manalumpakan niya, king lugod na ning Diyos, kay katamo. At namo sinabi, anting wawa mo, nune biniyene, ing buktong ng anak. Ing panagkat kay katamo, nung kaluguran tayong Diyos, na nung agyo tamong ibiyeking Diyos, at nung kaluguran tayong Ginoo, lugod tamong kalupa na. Ing ginuman tabeya kay kayo, At kay kaante mo idukoy rin. laring buntok yu at manigapuking bendisyon ning Dios. O Ginoo, balikdan mo laring mamawos keka, at patukuran mo laring may na, magkalam kang biye, kapamilata ning matatadang sala mo, karing lalakad kingalino ning kamatayan, at idala mo laretang linigtas ning pakalulo mo, ibat karing sablang dewakan, banmiras laking taluktok ning pekamatas akayapan. Itingan puadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya kang bedaring pamilyayo, hingib pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing Eucharistia, miyampang ne umeta na ngeni, ing Diyos kalugura na katamo. Salamat, King Diyos.